Ha Akashvani Kohima, khihni khinu 3, kam 2024. Kheakü yinchi thuruk kingbah atikyak 25 tsokhi yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyusosheak Nagaimla hode khia soshihchoh. Akhuhde atungdo yumukbo. Election Commission hode political parties kheak thakhi ju election dunglim beneficiary schemes registration ju müthsüshihpü thsungkheaknü thado. Ato kiulongthsüpuh tüsho senior BJP limbebuh Narendra Modi nü thakhi India ju alominü mungtsü thsürü khülang nangde kheahchoh de ki thado. Tüsho Secretary General of Nagaland Olympic Association Abu Metha ju Kyrgyz Republic ching official visit tsahkhi arün thsüdo. Thiyusosheakbo akin alande khia soshihchoh. Election Commission hode mükheahshihkhi ju alala national tüsho state political parties bo hode election dunglim advertisement, survey yungsho app bo ching beneficiary scheme registration thsükhi tukloshihpü thado. Commission hode thakhi ju electors hode election dunglim beneficiary registration thsükhi hode elector tüsho vote jihrübo kheak münrün thsükhi hode tümükhüh angülopü thsungkheak lapü kuklah tüsho jude athsükhi ju buknimkhi ah de ki commission hode thado. Commission hode alala district officers bo kheak judürü advertisement thsükhi ching tükde kheahlangbah le akhiukhibe ah de ki thado. Ato kiulongthsüpuh tüsho senior BJP limbebuh Narendra Modi nü thakhi ju kam thürü NDA sorkar khinshihkhi bukkhüp tsüde amüthri handardo de ki thado. Wünyi Gujarat Anand ching election rally ching Modi nü thakhi ju lomi tükheak mari akode lakhi ching India ju mungtsü thsürü ah de ki thado. Ahokhi kam thürü ching India ju alomi ching püthsüde müthrido de ki apinü thado. BJP sorkar hode mihtsürü crore 30 kilim küpkhukde lakhi chingnü arungjihdo tüsho kiulong ching alala yam ching khingkhüp yam thsüjihdo tüsho kiulong ching shihcham 75 thüyam ching ke müchinjihdo de ki thado. Ato kiulongthsüpuhnü thakhi ju Congress hode political yihnüpü thsungkheaknü OBC community bo kheak alungki chingnü mürhimode arükheah de ki thado. Lomi ching akin ayannü reservation mükühkhi ju ajipdobah de ki Modi nü thado. Ahmedabad ching Congress limbebuh tüsho Rajasthan yo former mitan kiulongthsüpuh Ashok Gehlot nü press conference ching thakhi ju Congress manifesto ching lakhi nangde boto alala kheak alungkinü akheahbah de ki thado. Lomi ching shodünü kihkhi tüsho rhimo müngüde hihde yikihkhi ju BJP nü tükde mükheahyukkhinü ah tüsho mihtsürübo kheak arünü bepülapchoh de ki thado. Wünyi Puguputo tüsho Wokha ching Nagaland yo Chief Electoral Officer Vyasan R hode EVM, VVPAT, strong room tüsho counting hall bo kheahde tsahdo. Kheakü khürü Lok Sabha election ching EVM, VVPAT yo strong room housing yihnükhi ju Sechu Züpza 28 Battalion of Central Reserve Force hode neakdo. Election official, district administrator, police tüsho party president tüsho political parties chingnü representatives bo bede inspection ju kheahde tsahdo. Nüsanü ha yusheak ha News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Mihtsürü alalanü election ching bekhi hode election ju alü tüküngchoh tüsho alalanü election ching apeshihpü thsungkheaknü Election Commission hode kam amüyung mübin müyapde rhimode arüchoh de ki thado. Müso khiungde lakhi tribal trükbo khiungshihpü thsungkheaknü commission hode mürangde lah tüsho democratic ayannü arübo she rhimode yüpü thsungkheaknü mürangde lah de ki commission hode thado. Akashvani hode mükheahshihkhi ju ahokhi kam mahne ching Particular Vulnerable Tribal Group, PVTGs bo electoral process ching bepü thsungkheaknü mürangkhi ching akuk ngüde arüdo de ki thado. State ahihkhüh ching PVTGs bo thsungkheaknü enrollment drive tüsho outreach camp bo lakhi ching shihcham 100 registration thsübah lah. Advisor to Chief Minister, Chairman IDAN tüsho Secretary General of Nagaland Olympic Association Abu Metha ju Kyrgyz Republic ching official visit kheahde atsahkhi ju arün thsüdo. Api ju ISSF Belt Wrestling Grand Prix Bishkek ching handobuh lakheah. Former Deputy Prime Minister tüsho President of World Belt Wrestling Committee hode Sultanbekova Cholpon hode medan ju münchi ching jikheah. Tüsho Deputy Minister of Culture, Information, Sports, Kyrgyz Republic yo Youth Affairs tüsho Director of Department of Physical Education and Sports hode World Athletics Federation Paiman Uulu yo President hode Kyrgyz Republic yo Deputy Speaker Nurlan de arülung küdang bindo. Tüsho küdang ching atsang achihkhi ju khülangnü khülang chingki achihbah lapü jukthüla ching shuhkihpü thsungkheaknü atsang achihkhi lakheah. Parliamentarian tüsho high officialsbo kheak Mita hode thakhi ju atüsho kim ching shuh ahorikhi arü jukthüla khibo shuhkihpü thsungkheaknü ato kiulongthsüpuh hode akeanangkhi ah de ki thado. Dignitaries tüsho high officials lung küdang binkhi ching jukthülabo ching alü thsüde wrestling ching partnership tüsho chingki achihbah rhimopü thsungkheaknü atsang achihkheah. Sports Ministry tüsho Sports Infrastructurebo kheahde tsahdo tüsho lomi yo Sports Administration kheak atsang achihkhi lakheah. Mehta ju Indian Belt Wrestling Team ching zahlah tüsho ju ching President of the Indian Belt Wrestling Federation Omar Mukhtar Tamboli apishe zahlah tüsho Asian Belt Wrestling Federation chingshe Omar ju zahlah. India yo teambo ju ahorirü arü phüngü technical judge khülang tüsho technical officer mahsam de Nagaland chingnü bela. Nagaland State Department of School Education hode mükheahshihkhi ju pre-school recognition thsüpü thsungkheaknü application format ju department office website ching akhiukdo de ki mükheahshihdo. Pre-school yo format ju 2025 chingnü 2031 khiungde education.nagaland.gov.in chingnü download thsüpü kuklah. Form jihpü akheam nimung ju khiham 30 ching labah. Thiyusheak arün thsüde atungdo yumukbo khülang asoshihchoh. Election Commission hode political partiesbo kheak thakhi ju election dunglim beneficiary schemes registration ju müthsüshihpü thsungkheaknü thado. Ato kiulongthsüpuh tüsho senior BJP limbebuh Narendra Modi nü thakhi ju India ju alominü mungtsü thsürü khülang nangde kheahchoh de ki thado. Tüsho Secretary General of Nagaland Olympic Association Abu Metha ju Kyrgyz Republic ching official visit thsakhi ching arün thsüdo. Thiyusheakbo khide yapsu thsungkheaknü julang alabah kheakü Tsungphung Cultural Society.